Lamsogo khajani takhuk tei bukhuk chwngno. Phaidi chwng Elembak Kwtharni kok tangsa tangnwi khwnalainai. Johon swima kothoma kahamni 14 odhaini 1 podni simi 14 pod jora. Oro kok bokhorok swijak tongo, Jisu se Kaitorni aro thangnani lama. Phaidi chwng khwnalainai. Jisu hai hwnwi sakha, "Norok ta uanadi, Kaitorno poito khlaidi, anobo poito khlaidi. Aphani nogo tongthai kwbangma tongo. Ang norokni bagwi tongthai swnamsokna thango. Wngya khe norokno ang o kok saglak khamun. Ang thangbaiwi tongthai swnamano, ulo ang kiphilwi phaiwi norokno ani aro tlang phaianw. Hakhe ang tongthani-o norokbo tongwi mananw. Ang thangna hwnmani aroni lamano norok saui mano." Thoma bono hai hwnwi sakha, "Subrai, nwng boro thangnai chwng saui man ya. Bahai khe aroni lamano chwng saui mannai?" Jisu bono hai hwnwi sakha, "Ang'-no lama, ang'-no kubui, ang'-no langma. Ani bisingtwi phaiya khe khoroksano phano Aphani aro phaiwi man ya. Norok ano sini kha ba, Aphanobo sini anw. Tabukni simi norok ano sibo sini kha, nubo nuk kha." Philip bono hai hwnwi sakha, "Subrai, nwphano chwngno phunuk di. Aswk kheno wng kha." Jisu hai hwnwi sakha, "Aswk sal kwbangma ang ba norok bai mangno bla, ahai phano da nwng ano sini liya? Philip, ano nuknai borok bo Aphano nuk kha, hakhe nwng bahai khe nwphano chwngno phunuk di hwnwi sa de? Ang Aphani bisingo tongo, phiya Apha ani bisingo tongo hwnwi nwng poito khlai ya da? Ang norokno samarok, abo ani bai ang sama ya, tamo khe ani bisingo tongnai Apha bo bini samungno khlai-o. Ani o kokno poito khlai di, ang Aphani bisingo, Apha ani bisingo tongo. Wngya khe o samungrok bai phano poito khlai di. Ang norokno soino kubui kok sa-o, ano poito khlainai borok bo ang samung khlaima hai khlai anw, phiya bo teibo samung kotor khlai anw, tamni hwn khe ang Aphani aro thangna naiwi tongo. Phiya ani mungwi norok mungsa swk san khe ang abono khlainai. Hakhe Sajlani bisingtwi Aphani chwngsacha phunukjak anw. Norok ani thani ani mungwi mungsa swk san khe ang abono khlainai." Kaitorni Elembak Kwthar khnamani joto khnai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno Kaitor hamari kupulung khe rithung. Amen.